Singx Nzung 487 wuov pin sou. Ninh nyei zaang yiem naaiv, Singx Nzung 18 zaang. Nor hoc dauh Ndaawitv ceng Ziouv weic Ziouv hingh jiex win-wangv. Deix nzaangc jieqv nyei faix, mv jiouv faix aqv. Jiu bun dorh nzung nyei mienh. Ziouv nyei bou, Ndaawitv, zoqc nyei singx nzung. Ndaawitv baaux naaiv diuh nzung nyei waac bun Ziouv, doix Ziouv njoux ninh biaux ndutv ninh nyei yietc zungv win-wangv nyei buoz-ndiev caux Saulo nyei buoz-ndiev. Wuov hnoi ninh gorngv, da'yietv yiemc, naaiv ninh daux gaux nyei waac oc, Ndaawitv. O Ziouv aah! Meih zoux yie nyei qaqv, yie hnamv meih. Da'nyeic yiemc, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx caux njoux yie wuov dauh. Yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie ndaauh kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux qaqv njoux yie, zoux wuonv nyei dorngx beu yie. Da'faam yiemc, yie heuc Ziouv, dongh puix duqv mienh ceng wuov dauh. Ninh yaac njoux yie biaux ndutv yie nyei win-wangv. Da'hmz yiemc, o, da'feix yiemc, da'feix yiemc oc. Maaih haih daic nyei qaqv hnangv hlaang nzenc jienv yie, zuqc mietc nyei jauv hnangv wuom-laangc beqv yiemx jienv yie. Da'hmz yiemc, yiemh gen nyei hlaang nzenc jienv yie, haih daic nyei qaqv hnangv mungz nor zaaux jienv yie. Da'luoqc yiemc, zuqc kouv nyei ziangh hoc yie heuc jienv tov Ziouv. Mbienv nzuonx meih mbuo oc. Yie heuc jienv tov yie nyei Tin-Hungh tengx. Ninh yiem ninh nyei singx dinc gu'nyuoz muangx haiz yie nyei qiex. Yie heuc jienv ninh nyei qiex bieqc taux ninh nyei m'normh. Da'cietv yiemc, wuov zanc ndau-beih zuqc mbungh mbungh mbienv mbienv nyei mbong nyei gorn-ndoqv yaac zuqc ndanc dongz nyanc nyanc nyei, weic zuqc ninh qiex jiez. Da'betv yiemc, douz-sioux yangh ninh nyei mba'zorng cuotv, ninh nyei nzuih cuotv haih buov qui nyei douz. Douz-taanx yaac zuqc wuov deix douz zieqc jienv. Da'juov yiemc, ninh geh ki^lu^mbin ndaix mingh ninh bangc njaaux nyei qiex siepv-siepv nyei daaih. 11 yiemc. Ninh bun hmuangx om ninh nyei sin, bun wuom nyei mbuonx jieqv torngv jienv ninh. 12 yiemc. Ninh yiem ninh nyei nza'hmien nyei njang maaih borqc caux zieqc jienv douz nyei taanx caux torngv ninh nyei mouc. 13 yiemc. Ziouv yiem gu'nguaaic lungh gorngv cuotv hnangv mba'ong mbui. Yiem hlang jiex wuov dauh heuc cuotv ziouc maaih borqc caux zieqc jienv douz nyei douz-taanx. 14 yiemc. Ninh buonv cuotv ninh nyei forng-cang zoux bun win-wangv nzaanx. Ninh borngz mba'lingc njapc njapc nyei haeqv win-wangv lunc nzengc. 15 yiemc. O Ziouv aac, meih hatc hniev nyei, meih biomv meih nyei qiex yangh meih nyei mba'zorng cuotv. Koiv ndoqv ziouc hinc cuotv daaih. Ndau nyei gorn-ndoqv yaac cuotv daaih nqaengc nyei. 16 yiemc. Ninh yiem gu'nguaaic hlang nyei dorngx sung buoz zorqv yie, yiem wuom-ndo nyei dorngx baeng cuotv daaih. 17 yiemc. Ninh njoux yie biaux ndutv yie nyei hniev haic nyei win-wangv, caux nzorng yie wuov deix mienh, weic zuqc ninh mbuo gauh henv jiex yie. 18 yiemc. Yie zuqc zeqc naanc nyei hnoi nyiec ninh mbuo daaih hoic yie, mv baac Ziouv zoux yie kaux nyei dorngx. 19 yiemc. Ninh dorh yie cuotv daaih taux norm jangv haic nyei dorngx. Ninh njoux yie weic zuqc ninh a'hneiv yie. 20 yiemc. Ziux yie zoux duqv horpc Ziouv bun zingh nyeic yie. Ziux yie maiv zoux dorngc ninh winh bun yie. 21. Weic zuqc yie ganh nzengc Ziouv nyei doz, yie maiv zoux waaic ngaengc yie nyei Tin-Hungh. 22. Ninh nyei yietc zungv leiz yiem yie nyei nza'hmien. Yie yaac maiv guangc ninh nyei leiz-nyeic. 23. Yie yiem ninh nyei nza'hmien maiv maaih dorngx nyei dorngx. Yie yaac goux longx ganh maiv zoux dorngc zuiz. 24. Weic naaiv ziux yie zoux duqv horpc, yaac ziux ninh mangc buatc yie cing-nzengc Ziouv winh bun yie. 25. Weic ziepc zuoqv nyei mienh meih ziepc zuoqv nyei daix ninh mbuo weic maiv maaih dorngx nqemh nyei mienh. Meih bun cing meih ganh maiv maaih dorngx nqemh. 26. Weic cing-nzengc wuov deix meih bun cing meih ganh cing-nzengc. Weic hnyouv njuotv nyei mienh, meih yaac bun cing meih ngaengc ninh mbuo. 27. Meih njoux nyiemc ganh zoux faix nyei baeqc fingx, mv baac m'zing jaax hlang, m'zing jaax hlang wuov deix meih zatv ninh mbuo njiec. 28. Meih diemv ziec yie nyei dang, Ziouv, yie nyei Tin-Hungh, ziux yie hmuangx nyei dorngx njang daaih. 29. Yie bangc meih ziouc haih mborqv duqv jun-baeng. Yie kaux yie nyei Tin-Hungh haih biu jiex zingh laatc. 30. Naaiv dauh Tin-Hungh, ninh nyei doz dunh yunh nyei Ziouv laengz nyei waac buatc za'gengh zien nyei. Ninh zoux torngv-baaih weic yietc zungv ndaauh kaux ninh nyei mienh. 31. Cuotv liuz Ziouv, haaix dauh zoux Tin-Hungh? Cuotv liuz mbuo nyei Tin-Hungh, haaix dauh benx wuov norm la'bieiv? 32. Naaiv dauh Tin-Hungh bun yie maaih qaqv, yaac bun yie nyei jauv baengh orn. 33. Ninh bun yie nyei zaux hnangv njaih-nyeiz nyei deih nor caaiv duqv jienv, yaac bun yie haih yiem hlang nyei dorngx souv duqv wuonv. 34. Ninh njaaux yie hoqc linc mborqv jaax yie nyei buoz, cingx daaih haih baeng dongh siqv juang-zinx. 35. Meih bun meih nyei njoux en weic zoux yie nyei torngv-baaih. Meih nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv yie. Meih tengx yie bun yie duqv zoux hlo. 36. Meih bun yie nyei zaux caaiv nyei dorngx jangv. Yie nyei zaux ziouc maiv piatv. 37. Yie zunc yie nyei win-wangv yaac zunc zaaic ninh mbuo. Yie maiv daux sin nzuonx taux ninh mbuo zuqc baaic nzengc. 38. Yie mborqv ninh mbuo, ninh mbuo ziouc maiv haih jiez sin. Ninh mbuo king njiec yie nyei zaux-hlen. 39. Weic zuqc meih bun yie maaih qaqv mborqv jaax, meih bun daaih mborqv yie wuov deix zuqc yiem yie nyei buoz-ndiev. 40. Meih yaac bun yie nyei win-wangv huin nqaang biaux. Yie duqv mietc nzengc nzorng yie wuov deix. 41. Ninh mbuo heuc jienv tov tengx mv baac maiv maaih mienh njoux ninh mbuo. Ninh mbuo heuc Ziouv mv baac ninh maiv dau ninh mbuo. 42. Yie mborqv ninh mbuo muonc hnangv nziaaux buonc nyei nie-mbung. Yie zorqv ninh mbuo zoi guangc hnangv jauv zaangc nyei wuom-bamc ndorngh nor. 43. Meih njoux yie biaux ndutv maiv zuqc baeqc fingx fiuv-laangh nyei sic. Meih bun yie zoux maanc guoqv nyei bieiv zeiv, dongh yie maiv hiuv jiex nyei baeqc fingx fu-sux yie. 44. Ninh mbuo yietc muangx haiz yie nyei mengh dauh ninh mbuo muangx yie. Ganh fingx mienh daaih mbaapv njiec yie nyei nza'hmien. 45. Ganh fingx mienh hnyouv mauv nzengc, mau nzengc oc. Sin zinx nyanc nyanc nyei yiem ninh mbuo wuonv nyei dorngx cuotv daaih. 46. Ziouv ziangh jienv oix zuqc ceng yie nyei la'bieiv, oix zuqc taaih yie nyei Tin-Hungh, dongh njoux yie wuov dauh. 47. Se naaiv dauh Tin-Hungh tengx yie jaauv win. Mbienv nzuonx bung oc. Yaac bun maanc fingx zuqc yiem yie nyei buoz-ndiev. 48. Ninh njoux yie biaux ndutv yie nyei win-wangv, yaac bouh yie faaux ganh gauh hlang jiex yie nyei win-jaa. Meih njoux yie biaux ndutv doqc nyei mienh. O Ziouv aac, weic naaiv yie ziouc yiem maanc fingx mienh mbu'ndongx ceng meih, yaac baaux nzung ceng meih nyei mengh. 50. Ninh ceng-hlo haic nyei njoux en bun ninh nyei hungh diex, yaac bun cing ninh ziepc zuoqv nyei hnamv ninh longc youh orn daaih wuov dauh, se Ndaawitv caux ninh nyei hoz doic taux yietc liuz. Mv zaang naaiv ndaauv nyei 50, doqc norm baav nzaangc dorngc, doqc ndaangc wuov nzunc yie dorngc nor, doqc nqa'haav nzunc zuqc aqv. Liuz tov meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ. Tin-Hungh ceix fuqv oc.